Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Kula nuwun, permisi, Bu. Ibu. Ya. Ini loh, Bu. Iya, sana. Pintu ya. Ayo masuk, masuk. Iya. Udah siap toh, Bu? Siapin. Oh iya. Ibu guru. Oh iya, pinter ya. Lagi gambar apa? Lagi nulis apa? Ini gambar, ini Bu Hello, Bu. Bu Hello. Hello? Iya. Itu? Iya. Hello, Bu. Itu hello. Oh, nah bagus kalau begitu. Belajar yang rajin, jangan kayak kemarin. Masa pakai pura-pura tangannya diluka-lukai, terus dikasih darah-darah. Gak bagus itu ya. Pinter, gak apa-apa. Gambarnya jelek kayak orangnya juga gak apa-apa. Iya, Bu Guru. Aduh, ngomong-ngomong, abangnya mana ini? Kakak kamu? Tahu, Bu. Loh, piye toh? Gak tahu. Lah kan ini harusnya ada dua. Lah kok sendirian toh? Kata abang, tadi dia mau jajan dulu. Bu, piye toh iki? Bu, Bu, ini anaknya satu lagi kemana toh? Nah, kemana, Neng? Bukan ada tuh anak dari tadi. Cuma ada satu, Ibu. Kemana itu anak? Ntar ya, Ibu cari dulu bentar ya, Neng. Aduh, kok susah banget ya mau belajar aja. Mana Viranya nggak pernah muncul kalau aku lagi ngajar lagi. Ini malah satu hilang lagi. Gimana toh? Aduh. Sa, lu tahu kagak abang lu ada di mana? Saya udah cari kemana-mana kagak ada tuh anak ya. Aduh, kemana ya mainnya? Ini gimana mau belajar toh, Bu, kalau iya. Orangnya nggak ada? Ntar dulu, adanya biasanya tahu nih. Saya tanya adanya dulu. Nih, sekarang Ma tanya ya, Ma Caca, Sasa, abang lu ada di mana? Ya, sekarang ngomong sama emak sayang. Abang ada di mana, Neng? Anak ma yang boto, yang ganteng, yang cakep. Di mana anak abang, Neng? Nak, Ma jangan ngomel-ngomel ya. Tadi Bang Bremot bilang. Bilang apa sayang? Enggak, emang enggak ngomel-ngomel. Kata Bang Remos, jangan bilang-bilang emak sama ibu guru juga. Katanya gitu, Mak. Emangnya Bang Remus mau kemana? Emangnya Bang Remus lagi di mana, Dek? Bang Remus sih bilangnya lagi jajan, Mak. Tapi sebenarnya Abang Remusnya lagi ngumpet, Mak. Oh, orangnya di kolong. Oh, jadi Abang Remos lagi pergi jajan ya, Dek ya? Abang, keluar gak? Bukannya belajar, cepet keluar gak? Nakal ya? Ampun. Kok sembunyi-sembunyi nih? Bukannya mak belajar ya? Cepetan, ibu guru udah nungguin. Ih, nakal ya anak ini ya. Abang diomelin tuh. Was, abang ajak jajan. Aduh, sudah. Makanya lagian ngapain pakai ngumpet-ngumpet? Masa mau ketemu guru yang cantik aja kok takut? Gimana sih? Sekarang belajar ya. Ya? Iya, jawab. Iya. Bentar ya. Sekarang bentar. Bang Pirannya kemana tuh? Bang Pirannya kerja. Kenapa sih kalau aku datang tuh Piran nggak pernah di sini, nyebelin banget. Kemarin datang. Ya sudah, ya. Sekarang ini kita belajar kali ya. Kali ya, Bu. Kali kan tempat kita gupak. Bukan yang itu toh. Ini matematika loh. Tapi ada kalinya, Bu, tempat kita nyari ikan. Dapat ikan, Ma. Dapat ikan, Ma. Ya tapi bukan maksudnya yang itu. Yang mana sih? Ini perkalian, sayang, perkalian. Tadi ibu ngomongnya kali. Susah lo ngajarin anak ini gimana ya caranya. Kalau nggak karena abangnya aku nggak mau. Ya pokoknya nanti abis ini baru boleh kupak ya. Ore, kupak ya, Bu ya. Sama ibu ya. Sama ibu ya. Pinter ya. Mulai ya. Ya sudah, catat ya. Sekarang perkalian 1. 1 dikali 1 sama dengan 11, Bu. 11. 1 dong. Tapi bunting repot deh. 1 kali 1 11, Bu, ya kan Bang? Iya tuh, Bu, tuh 11. Masa 1 kali 1 1 11, Bu. Oh, Ibu tapi bunting. Paham. Tapi kalau menurut matematika 1 dikali 1 ya 1. Ini gambarnya 1 kali 1, Bu. Ibu kan rambutnya kayak sarang tawon. Ya. Aduh, apalagi sarang tawon. Gak ngerti fashion apa ya? Loh, mestinya ngerti loh, ini tuh namanya fashion. Aku tuh habis dari salon buat Bang Piranmu toh, Mas Piranku. Oh, gak lihat apa tuh berlianku tuh, beling-beling nih. Sombong amat. Masa dibilang sarang tawon. Ibu, ibu, kok antinya nyala sih, Bu? Kayak lampu patromak engkong ayam, Bu. Kok lampu petromak ya enggak lah, ya beda itu toh. Nyala, Bu. Iya, tapi enggak lampu petromak juga. Oh, ini tuh namanya, dengar, ini tuh namanya diamond. Sun bright like a diamond. Bright like a diamond. Nah, itu lagu apaan, Bu? Pokoknya lagu orang luar negeri. Kalian nanti saya ajarin kalau mau ya. Sun bright like a diamond. Ih, mas saya nggak pernah nyanyi itu sunlight. Kok sunlight? Sun bright. Itu bahasa Inggris. Tapi nanti kita belajar bahasa Inggris ya. Sekarang ya, perkalian Bu. Dulu, perkalian aja belum selesai kok mau belajar bahasa Inggris. Sombong amat. Tapi tak gupak ya, Bu ya. Ya, gupak. Boleh? Seneng kalau gupak? Iya. Gupak. Saat anak bego, anak bego. Ih, ibu ngatain saya ya? Enggak, yang bego tetangga sebelah. Ah, belagu banget loh. Lah, kalian mah pintar-pintar. Adiknya Mas Piran toh. Saya bilangin Mas Piran ya, Bu. Ya udahlah ya. Yang penting kalian ngerti kan ya apa yang saya ajarin ya? Iya, Bu. Iya, Bu. Kita nggak jadi gupak, Bu. Ah, mau gupak? Iya. Ya. Nanti kalian gupak, ajak emakmu ya. Nanti ajak gupak emakmu berdua sama yang lainnya. Tapi Mas Pirannya jangan. Aku juga nggak mau gupak. Aduh, perawatan kulit aku bisa rusak kalau diajak gupak ya. Pokoknya nanti nih aku pesenin sama kalian berdua, kalau ada Mas Piran bilang aku ngajarnya bener gitu ya. Ya, aku ngajarnya lambat gitu ya. Ya, ya. Ngerti kan? Ngerti. Pinter. Ya udah sana gupak, aku pulang ya. Bu, aku tak mau lesek ya. Sapi guntingnya udah pulang, Abang. Ma, kita udah belajar, Ma. Iya, Ma. Ore. Ini udah pinter, Ma. Ore. Heh, itu kemana guru lu? Anak-anak? Iya, Ma. Kemana guru lu? Pacar Abang Piran udah pulang, Ma. Sama, kita diajarin 1 kali 1 1, Ma. Kan 11 ya, Ma ya. Tuh. Ya bener lah, 1. Masa 11? 11, Ma. Kan satunya ada 2. 1. 11 dari mana lu? Ini bagaimana ini guru lu? Kagak ada. Lah, sebentaran amat. Udah sini, Ma. Abang minum aja. Abang haus. Abang minum aja deh, ini berdua sama Ade. Sore. Cik. Abang bagi dong. Enak, Dek. Ini sini. Haus.